Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak husu na'i-ulun hotu iha rai-laran atu simu subsídiu ho konsiénsia. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak reafirma asuntu ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta-feira semana ne'e, hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Mas se ema lakohi hetan, bele entrega ba seluk. Bele. Por ezemplu, ha'u la simu. Agora, se ema dehan nia lakohi, entrega. Se provedór lakohi, entrega fali ba ema kiak sira. E mais konsiénsia, não é? Mas ha'u haree balu ne'e, ibu mak ko'alia, mas ne'e, pode até mandar bolso, ne'e, klaru. Ha'u prezidente, ha'u kontra be pensaun vitalísia. Sai mak halo, foti bolsa estudu ba joven sira. Atu sira bele halo tuir ida-ne'e. Oke, sira ko'alia, ita la presiza ko'alia, prátika, ne'e? Se hotu mak nia sente katak nia iha liu kondisoens, foti ba ita-nia viziñu. Ha'u sesta bázika mós ha'u la simu. Ne'e? Duké ita ko'alia, ema dehan hanesan, ita-nia atus ida, ita-nia hahalok ida, vale liu fali ita ko'alia liafuan rihun ida. Portantu, ne'e signifika katak ita iha espíritu sidadania, amor ao próximo, domin ba ema seluk. Xefe Governu haktuir subsídiu ne'e universál, maibé ema ruma sente iha kapasidade ekonomia, bele ho konsiénsia entrega fali ba família sira ne'ebé ho kondisaun ekonomia la sufisiente. Oitavu Governu Konstitusionál tuir planu sei atribui subsídiu dolar amerikanu 200 ba kada família iha fulan Dezembru, maibé sosiedade sivíl no Prezidente Repúblika rasik ladún konkorda atu funsionáriu públiku simu subsídiu osan. Reportajen Selfiana Kaet, Televizaun Timor Post.